теңіңді тауып, қанатты қағып, ұяңнан ұшып барасың. Қадірле барды, түсірме мәңгі, ақ жаулығыңның бағасы. Қарындасымай, қарлығашымай, басыңа бақыт қонады. Бақыттан жүзің шуақ шашынай, бәрі де жақсы болады. Қарындасымай, қарлығашымай, көздерің жасқа толады. Барған жер сенің бағыңда шынай, бәрі де жақсы болады. Өзіңе сендің қалқамай енді, екелдің шалқарасы. Қимай тұр әкең, қимай тұр анаң, жат жұртқа туған баласы. Қарындасымай, қарлығашымай, басыңа бақыт қонады. Бақыттан жүзің шуақ шашсынай, бәрі де жақсы болады. Динаран қыз ұзатуына дайындалып жатырмыз. Үлкендер құдалықта, балалар үйде. Біз өзім қарап отырмын, балаларды қарап отырмыз бәріміз. Мына жерде енді отыр балалар. Мына балалар қалайсыңдар? Біздің қарымыз жоқ, тойын қарымыз жоқ. Вот так қарап отыр. Басыңа бақыт қонады. Бақыттан жүзің шуақ шашсынай, бәрі де жақсы болады. Қарындасымай, қарлығашымай, көздерің жасқа толады. Бұл қазақ үйіне қонақ келмесе, түдіні түзу түтелмейді. Қонағына көңілі түссе, астындағы жалғыз атын сойып беретін шамар. Көрсетіп, орнынан тұрып қарсалып жатыр. Біз сені әдептілігімізді, имандылық, жігіттілікті көрсетіп, ол оны жүрек тұсына қойып, ағай төзбен бір мағасайды. Ассалам ағайын бар! Енді қолымызда бір байқа анамызға. Бүлінен сәте, анамызға! Қысқаша ғана бір ауыз сөзбен қай елден, қай жерден есімің кім болады? Менің есімім Нұржан, әкем аты Нұрлан, ұлы жүз Мырзадан таралғанбыз. Мырзаның жігі сен білерді. Ешім барасын, тербеді бауын
осы ерекше көрініс көрсеткен салиқалы ұрпақтар берілді. Сен бақытты болуға жаралғансың, ақ сүтіңмен ананың нәр алғансың. Судан таза сүттің ақ асыл жаным, шуақ болып әлемге таралғансың. Мейірбанды мінезің қарындасың, қорған досың өзіңе сүйген жарың. Ағаң айтқан тілекті ұмытпағың, жолдасыңды сыйлап өт, сыйла тағың. Әумінде иншалла жамағатын, естіппесің жастардың жаманатын. Нұржан енді өзіне тапсырамын, Даниярдай әнімнің аманатын. Қолда ұстап аяла бақ құсыңды, берекеме толтырсын ұмысыңды, дәйттай басқан сәбейде шуа жүрсін. Рақатына бөлеген туысынды дегілі. Кешіңізді. Дәм тартып жатқан, кеттің бе қалып, жар болар жасқа, шеттім бе қалқа. Қиналған жерде сыр берме қалқам, сыналған жерде сүрінбе қалқам. Қасына қалқан,
қайырып отыр. Базар жоқ. Дамир, кейін өзің кеттің. Сонымен құрметті әндер қаланың сәл жарымын өшіресек. Назарларыңыз көп. Sen Жуанық өмір, бақыттың әне екен ғой, ендеше сол ән өзіңмей тұрсын.